Omubere bw'omusa oyomo yomanyire gwetera ase obochori bw'ebinto ebigotu onyara kobago gotoka emambia rero ase ensemo ya Nyaura. Nigo omokonyi bomugambi ase chinsemo echo abaga koene kia ege korekyo ase nonyana bo abomubero yo obosomusa oyo akageire goitwa na korutwa ase omugondo bw'omonto oyomo ase ege korekia gikerwa no kuboria kuregocha sabanto gotaimokia ege tambukiro yo gotuguta emebere ase chinsemo echo. Omoriki oito Julie Kerubonekera nase semena gotwariganira robotiro kubatia. Ebikoro by'oborendi obobe boigo boiti nigo byabeire igoro mono anene ensemo ya Gusii. Emebere menge yabeire kegotoka kerutire chinsemo chiepara chinsano boigo nonye chinyumba ime. Ekenege ntoki aretiro bwoba ase abanto ase boiga serikali yaganiwe korigereria. Ase gekoro kia bwangoiga Nyaura location Kiogoro division yari barichache county ya Kisii nigo omubere bw'omusa oyomo obakogotoka mugondo bw'omonto ase akageire goitwa gwika gokwa ase omusa oyo amanyire ase ogosangereria ebinto by'echuma ebigotu. Okwana nomonye nomoche ase omubere oyo toka nigatebe ng'ane eyo nigerete obwoba kubwatekana no kubora kuborendi community ase mubero yobe kwa igambwane nare gusaba abantu baito tubwatira na security abarense edinde kendo yabaire tigabe reported gusaba atu aikiwo gusaba sheria ya dentro wo mono ragende gusabanga etumne kinande keirura ase kende. Boigo nigo mokonyi bw'omugambi John Ondande ainekia eng'ane eyo ase boiga teba ekikeirera makweria yugotamanyekana ase obotuki bogenderete. John Ondande assistant chief of Kamabumba Nyaura location Kiogoro division Kisii Central. Atuwa kawono mambi Nyora reporting kuwana nale kwa discreet tukirori likaroti twatema twamenya kawoja kwa Nyora na script yako sangire gotambi kira abwe para iguru yabe kira seri karabati nase kalve yabe kire kai karansiri na bokorora na kiara mu to ye boroka nande yati tukurusia kuma kagara mwaka usaka prenda goikera bono iganto manyetinga chance kia makuria ndokora kwa serikali kelina kiara bonye kwa barangi kwa ichebuyo mu kwa bugu lingururi gochima no oyendere na serikali ichibitoka. Bikore binge bunebyo nigo byabeire bigotoka ensemeyo ase Ondande boigo abori abantu gotiga gotumeka esublocation yeyo gosensemeyo ase buna ensemo yo gotuguta emebere. Abantu baito tobe otokubwatira namangana bunaya kuna posa bakwana wale mbo basa abantu baito ke abali wanda baito otherwise igendo nale gosabankelinga ntobaza gotumeka como ya school gose kema undo ne sublocation na Nyaura ne dumping site emebere nda koliro gosaria aitiru bamanya korenda baja ba damboro oyo raiganto mo manyeti monyene kieni ndurgo nyara wa identify atoberera kumusana kumenya iso boigo nigasaba abantu gotaimokia richika samago kabo korende gotumeka abagambi gosabankelinga abantu bai tokobeka machikire sama okai umuntu okora umuseri perumuda tokiro unire richi procedure nero ro ka watu ndi police ngende kut ninjire ni ko ikiranyi richi Ingo ripota rigeta seni Candizi TV Nincha Julie Kerubu.